Mbarara Municipality aha shaaha mukaaga z'omukiro egi n'ey'okuhinduka City. Eki kikarangirirwa gavumenti ya Uganda okurabira omu Paramenti obu bahinguza City mushanju omuri Mbarara, Gulu, Jinja, Fort Portal, Masaka na Mbale. Abatakumanya bimwe aha byafaayo bya Mbarara, egi ekahangwaho omu mwaka gwa 1901. Obu abajungu bagarura abairaguju ebikwato okutandika kwetegyeka. Omu mwaka gwa 1957, Mbarara ekaija yahindurwa Town Board. Omu mwaka gwa 1974, egi yahinduka Municipality. Mbarara okutwariza hamwe nemanywa nk'ensi y'amate n'obwoki. Ebirungi eby'omu rurembo rwa Mbarara byona eze nebitunga okurabira omu ntuutu. N'orikushanga ngu moto ya Mbarara negira ngu ebirungi biruga omu ntuutu. Beitu abanyambarara city yabashanga eta? Embeera tekaboneire mukama wangye. Turi kubi tituketegyereize embeera oku erikugyenda. Twinemu challenges za movement, abantu entambura nebagumira especially ku travelinga long distance kandi kwenda kugarukayo kare kukwata curfew time. Eki n'amazima kyafekitingire entaasya yaitu eya Kamukuzi Division ahabw'okuba entaasya tugiiha omu tenders, tugiiha omu mishoro eya layisinsi kwonka ebi byona tihaine eki turikwiha esente. Omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'ena, Mbarara Municipality ekaba neebarirwamu abantu bakuhika emitwaro 19, 513. Omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mushanju, egi yaagira abantu emitwaro abiri n'ebiri, enkumi ibiri ataano n'omwe. Eri izooba, okurugiirira aha beebembezi, Mbarara ahu yaabeera city egi eine abantu barikurenga omu mitwaro ashatu. Ahari abantu mwena nyena ngu mbarira buri omwe weena agi owninge kandi ahu orareeba enshobe nobu okuba ori stakeholder otari leader gigambe nitwija kwija reero abantu baine nshemererwa abantu batandikireho groups whatsapp groups haza nizigyenda zireeta abanyambarira hamwe oshanga buri nshonga yoona twazigunjuriraho haza ezo groups ninteekateeka murekye buri muntu arugyeyo a owninge embarira tuchenjingye attitude zaitu turwanise oburofa tureebe ngu mbarira yaaba mbarira erikutwesiimisa. Mbarara eya Unity City ebirungi ebirimu tokabigamba okabiheza na munonga omu rurembo rwagati. Ebi nibitandikira aha byombeko, obutare, enguuto nungi, amaizi marungi n'ebindi. Ahari ebirungi, ebibi nabyo tibikaabura. Nk'omunyeeto nyinemu okwekanga ahakuba kaingiho omu bwire obu tubaire tumazire turi omu munisiparite, involvement y'eminyeeto omu decision making ebaire eri ahansi. So nyine okwekanga ngu hati yaaba site involvement ekaguma eri ahansi aha, site yaitu neebaasa surely obutatubonera. Abantu ba boda boda, abantu ba saruuni n'ab'okukora omu mabaara, abantu abo barikubi tibaine ky'okurya. Egi ku y'okukyendera, batwikirize tuze omu bantu baitu tuze kuronda akaruuru aha gurawundi mpora mpora. Mbarara etyo nitugambaho eshutami aha itaka rya square kilomita bina ana na mwenda n'obutonyize mwenda. Egi hati eyahinduka city ekagabanisibwamu emirundi ebiri orikushanga Mbarara South omuri amagombora nka Nyamitanga, Kakoba na Nyakaijo. Mbarara North oku noshanga amagomborora nka Kakiika, Biharwe na Kamukuzi. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon.